Góðan dag og velkomin í Gunnar Brasar. Jæja, þá ætla ég aðeins að fara yfir það sem ég var að gera fyrir jól og gat kannski ekki sýnt í seinasta þætti og eitthvað svona sem að ég hef verið að klára líka núna og einhverja pælingar. En fyrsta mál á dagskrá. Ég fékk verkefni frá 2 aðilum. Þannig að það var kona sem að baði mig að vinna verkefni úr gömlu handverki frá mömmu sinni og við ákvaðum að ég myndi gera svona póka. Þetta reyndar ekki póka sem ég vann fyrir hana. Þetta svona sirka bát. Hugmyndin var þessi að gera svona póka fyrir prjónadót eða snyrtidót eða bara hvað sem var. Mamma hennar hafði verið dugleg að merkja sænguföt eins og var mikið gert hérna í den og hann langaði svo að gera eitthvað úr þessum merkingum, þetta var úr þessu handverki og mér datt í hug að gera þessa póka og ég gerði 10 póka fyrir hana og þetta var bæði með útsaumnum og svo var líka heklaða blúndur þarna sem að mamma hennar hafði gert og svona. Þannig að ég fór í það að gera póka úr þessu og hérna eru myndir af þeim. Já, og hún var ánægð þegar hún kom svo og náði í þá, hvað hafði orðið úr þessu. Svo var önnur kona sem kom til mín. Ég ætlaði að gera lúffur fyrir hana og hún var búin að velja hérna hjá mér útsaum sem hún vildi nota og þegar hún kom til mín að þá var hún með póka af svona efnum og einhverju svona sem að hún hélt að ég gæti kannski nýtt hérna hjá mér og meðal annars var þar alveg langur renningur sem mamma hennar hafði saumað í harðangur og klaustur sem hún hafði þá ætlað í sænguföt eða í sænguvver. Ég gat ekki hugsað mér að nota þetta sjálf þannig að ég kom með þessa hugmynd hvort að ég ætti ekki frekar að gera svona póka þar sem að harðangur og klaustur væri aðalatriðið. Þannig að hún sagði jú, 4 póka takk og ég ætlaði að gefa þetta þá í jólagjafir í fjölskylduna. Ég gerði, sem sagt, þetta passaði akkurat fyrir 4 póka, þessi renningur og þeir eru hérna tilbúnir. Mér finnst þetta svo skemmtilegt og ég er að fara að gera þetta, að gefa mig út fyrir það að taka við gömlu handverki og gera einhverja nýja hluti úr því sem að hægt að nýta. Það er svo leiðilegt að þetta er bara í skápunum eða geymslum eða kossum eða eitthvað. Heldur fara að nota þetta. Og þetta er eitt af því skemmtilegasta sem ég geri. Það er að vinna úr gömlu handverki. Þannig ég á eftir að fara að auglýsa það. Ég prjónaði föðurland núna fyrir jólin sem var sett svo í jólapakka til veiðimanns. Það er eitt sem að er mikið að veiða í ám og þá er svo gott að vera í íslenskri ull til þess að vera ekki alveg að krókna þarna í áni og ég sem sagt tók það að mér að prjóna í prjónavél föðurland. Ég hafði gert svoleiðis í fyrra held ég hafi verið, frekar en hittifyrra, úr garni frá Gilhaga. Svo var ég alltaf að kíkja eftir og ég sem sagt var búin að ákveða, ég skildi gera fyrir þessi jól annað föðurland. En ég var alltaf að kíkja eftir í búðum hvort að ég sæi Gilhaga garn til sölu, en það var bara aldrei. Og svo núna rétt fyrir jól að þá sem bara, heyrðu, ég verði einhvern veginn að
finna út úr þessu. Þannig ég fór á netið og sá að þau hjá Gilhaga voru ekkert með neitt lambsgarn, garn úr lambsull eins og ég hafði notað. Og þannig ég fór á Uppspuna síðuna og fann þar garnið Dís sem er úr lambsull. Og ég pantaði, þetta er náttúrulega öðruvísi garn, þetta er aðeins fíngerðara heldur en frá Gilhaga. Og ég pantaði, ég held að bara 15 stykki, 15 hnotur og vissi svo sem ekkert hvað ég myndi þurfa mikið af garni í þetta föðurland. En ég á eftir 5, það fóru svona sirka 9 eða 10 í föðurlandið. Ég hafði ekki prjónað neitt á prjónavél núna í heilt ár, þannig að ég þurfti svona aðeins að rifja upp ýmislegt sem að gekk bara ágætlega, það var allt í lagi, nema hvað, að það var frekar erfitt að prjóna úr þessu garni. Það er eins og ég hef einhvern tíma að prjóna úr einbandi, það var alltaf að slitna, það var alltaf eitthvað að detta af lykkjunum og eitthvað svona. Þannig ég var alveg hætt í, mér varst þetta minna mér nefnilega svolítið á það þegar ég var að prjóna úr einbandi. Þetta er svona snarpt og eitthvað, þannig að þetta var stundum að detta af og þá trompast maður. Þegar maður búinn að prjóna og svo bara dettur þetta af. Ég byrja á því að gera 2 tilraunir, að byrja 2 sinnum á fyrri skálminni og þetta datt af. Og ég bara var að hugsa, heyrðu, ok, nægir því að handprjóna föðurland fyrir jólin. Og ég var svona komin á það að bara, hvort ég ætti ekki bara að fara að gera það. En svo hvíldi ég mig, kom að prjónavélinni daginn eftir, aftur, og ég sagði, ok, ég ætla að gera lokatilraun. Og ég hengdi þetta sem að ég hafði, sem hafði dottið af deginum áður, ég hengdi það aftur upp á nálarnar og hélt áfram að prjóna og það gekk með svona smá hnökrum, þetta datt einu sinni eða tvisvar af, en ég bara, ok, ég seti þetta bara aftur upp og ég skildi geta klárað þetta, sem ég og gerði. Og viðkomandi þegar hann tók þetta upp úr jólapakkanum, þá var hann mjög ánægður. Í seinasta þætti þá var ég að tala Exploration Station sem að ég var byrjuð á. Ég kláraði það. Það er þetta Og ég gerði það aðeins öðruvísi, eða það er að segja, ég sleppti seinasta partinum sem átti að vera fyrir neðan. Það átti að vera úr þessu dökka garni sem er á milli litaskiptana. En ég ákvað bara, nei, þetta er bara orðið fínt. Þetta er akkurat bara sem passar fyrir hálsinn, undir úlpuna, og ég gerði bara I-cord affellingu. Og þetta er bara þægilegt, mjúkt og gott og heldur mér hlýrri. Þannig ég er ánægð með þetta. Ég ákvað að prjóna sokka úr Berglindi og gefa henni í jólagjöf. Og ég var búin að prjóna annan sokkin, það er að segja. Ég fann bókasafninu sem heitir Sokkar frá Íslandi eftir Helen Magnússon. Ég tók þessa bók, fékk hana lánaða þess að á bókasafninu og þar eru margir sokkar sem eru fallegir. Og ég heillaðist svolítið á þessum Þeir eru svolítið sérstakir. Hvernig þeir eru í hælinn og svona. Þannig að mér langaði að prófa þetta. Og ég ákvað að nota garnið úr Stórhöfða. Þannig ég er svolítið í því núna að finna mér verkefni sem að ég get nýtt það í. Og ég prjónaði
þetta uppskriftin gefin upp fyrir 2,5, prjóna nummer 2,5 sem ég bara notaði í þetta og prjónaði eitt sokk og þá fór ég að hugsa, nei, þetta of lítið. Þeir voru eitthvað svo smollaðir og svona samanherptir. Ég held að ég hafi líka bara prjónað þetta full fast. Þannig að ég ákvað að prjóna ekki báða, heldur fékk hún bara þennan sokk sem ég kláraði, fékk hún hann í jólapakkan, gegn því að hún ætti að máta og segja mér hvort að ég mætti gera hinn eins eða hvort að ég þyrfti að breyta einhverju. Og eins og mig grunaði að þá voru þessi sokkar of litlir. Þeir voru of þröngir og líka varum að tala að þetta var svona eins og álfasokkar. Táin svona stóð svolítið út fyrir, var of löng, eða sokkarnir voru langir. Þannig að ég ákvað, ok, þá ætla ég bara að byrja aftur og hérna sem sagt, hérna taka 2 í sokkaprjónu og ég búin að prjóna, hérna komin að hælnum og núna ég að prjóna með prjónu númer 325 og mér sýnist þetta verða bara fínt. Þannig að en ég ætla nú samt að láta hana svona máta þetta milli þess sem ég prjóna og þannig að þetta passi nú vel á hana. Hérna hefur prjónið dottið af, lykkinn og dottið af. En þetta mjög gaman að gera þetta og gaman að gera svona öðruvísi. Hællin öðruvísi, táin öðruvísi og svona sko, þannig að já, þetta gaman. Þannig að nú þetta að taka 2 og hún skal heppnast og ég ætla að klára þetta núna bara á næstunni. Ég búin að eiga þessa bók í 10 ára. Hönsi strikk heitir hún og skal ég ykkur segja, hvernig þetta, 70 eitthvað sem hún gefin út. Ég veit það ekki. Allavega þetta svona, eins og var gert svona í Flower Power. Hún með rosalega mikið af munstrum, skulum sjá, sem ég hef líka notað í gegnum tíðina, bæði þegar ég var að gera barnahúfur og eitthvað svoleiðis. En ég fór á flettinni núna í haust, þegar ég var eitthvað að kíkja hérna í hillurnar hjá mér og ég bara, já, mér langar að gera eitthvað með þessu. Þetta eitthvað svona sem mér langar að fara að gera aftur. Og sá svo þessa hérna. Þetta var uppskrift sem var í einhverju dönsku blaði og mér finnst þetta alveg frábært. Þannig að ég ætla að fara að gera svona. Ekki endilega með þessum munstrum sem eru notið í þessa peysu, heldur bara velja mér úr þessari bók. En þetta alveg tilvalið til þess að nota allt þetta gatt sem ég á. Ég á alls konar liti af svona fíngeru gatni sem ætlað fyrir prjóna númer 3, þannig að það mun henta vel. Og þetta ætla ég svona að prjóna á næsta ári. Ekkert að flýta mér með þetta, þetta verði svona eitthvað svona sem ég gríp í, bara svona af og til. Jafnframt að gera önnur verkefni. Þannig að nú ætla ég að fara með þetta heim og fara að gera prjónafestupröfu og finna út svona hvernig ég vil hafa þetta. Og það eins og þessi hérna, þetta ekkert endilega uppskrift, heldur bara svona leiðbeiningar hvernig maður vinnur þessa peysu. Þannig að það sagt bara, þú þarft að mæla þig, hvað þarftu marga lykkjur, þú gera prjónafestupröfu, hvað þarftu marga lykkjur, svo bara prjónaru og svona, þannig að, já, þetta svona akkurat eins og ég vil bara gera þetta. Þannig að, já, þessi hérna, ég spennt fyrir að vinna hana. Ég búin að vera að prjóna svolítið mikið núna og svo hugsa ég alltaf,
ég þarf að fara að sauma út. Ég þarf að fara að gera þetta. Af því að ég ætla að fara að auglýsa núna námskeið í janúar. Ég hafði hugsað mér að nota núna jólafríið að sauma einhverjar svona pröfur og svona sýnishorn og eitthvað og finna út svona hvernig ég vil hafa þetta. Eða þú veist, gera fleiri sýnishorn. Þannig að nú ætla ég að fara í það. Þannig að nú fer ég að brótera. Þannig að ég ætla að minnka þetta mikla handprjón sem ég er búin að vera að gera. Ég er ekki búin að ganga frá prjónavélinni aftur. Hún er bara tilbúin út á gólfi. Því að ég kom með hugmynd að verkefni sem ég langar að prófa að prjóna. Bara svona frekar einföldu verkefni en sem vinnur mig svolítið út úr gaddæminu. Því eins og þið vitið að þá er það mitt stóra verkefni að vinna úr hlutunum sem ég á úr öllum þessum efnivið sem er í laufunum mínum. Og þetta er þá eitt af því. Ég hugsa að ég fara að grípa í það þegar ég kem í laufið að svona aðeins að prófa mig áfram í já, var að spá ég að gera mér jakkapeysu af því að þá er þetta svona úr fíngerðu gatni eins og sem var í prjónanum með 3 og það er bara fínt að nota það prjónavélina. Þannig að hún er ekki komin á sinn stað, heldur er, eins og ég sagði, bara út á gólfinu og vélin bíður þess að ég setjist við hana og fara að prjóna fyrir mig. Þannig að það finnst mér svolítið spennandi. Ég man þegar ég fór fyrst á prjónavélanámskeið og svo náttúrulega er maður bara prjónar og vá hvað þetta gengur vel og já, hvað þetta vinnst fljótt. Þannig ég hugsaði bara, ok, ég er hætt að handprjóna. Þó að ég sé fljót að prjóna, ég er mjög hraðprjónandi, að þá er þetta náttúrulega ennþá fljótara. Þannig ég hugsaði, ok, ég er hætt að prjóna í höndunum. Og ég prjónaði svolítið mikið í prjónavélinni Svo fór ég á námskeið hjá Helgu Ísager, hún kom hingað til lands og hún var að kenna alls konar svona útprjón og munsturprjón og eitthvað svoleiðis. Og þá hugsaði ég bara, ok, nei, þetta get ég ekki gert í prjónavél og þá er ég hætt við að hætta að prjóna í höndunum. Þannig að það er bara fínt að hafa þetta svona beggja blands. En prjónavélin tekur mikið pláss og þegar hún er einhvers staðar svona undir borði eða þú veist ekki þannig að ég get bara sest bara beint við hana að þá er þetta alltaf svolítið svona maus að koma sér á stað. Þannig að ég hef ekkert mikið verið að nota hana en ég er að fara að gera það núna. Aðeins að fara að leika mér. Mér finnst það svolítið spennandi. Já, eins og þið sjáu þá vantar ekki verkefnin hjá mér og ég er alltaf að fá nýjar og nýjar hugmyndir. Og nú er bara að sjá hvað verður af því að ég ætla bara eitthvað. Ok, nú ætla ég að gera þetta. En svo fæ ég einhver hugmynd sem að ég bara verð að prófa og þá svona geymir, þá fer hitt svona aðeins til hliðar. Þannig að við sjáum til hvað ég geri þangað til ég kem með næsta þátt. En allavega ég geri eitthvað. Hvort sem það verður útsaumur eða prjón, það kemur í ljós. Ég ætla að segja þetta gott í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáumst í næsta þætti.